La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad.
Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro,
sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera.
Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser.
En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa.
La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad.
Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa. La aceptación nos libera. Reconozco mi poder y obscuridad. Me observo y me permito ser. En la vulnerabilidad me encuentro, sin miedo, sin culpa.